11 atribo wenno indigenous cultural communities manipod kadagiti nagduduma nga aplan ken Lowland municipalities ti nagtitipon para iti maymaysa a panggep ipakita ti kultura ken indigenous practices. Iti panangrambak ti Schools Division of Abra ti Kalinawa Festival 2026 inbida dagiti na duma-duma a tribo wenno ICC ti kultura da babaen iti kanta, sala ken ritual. Karaman dagiti tribo ti Adasen, Binungan, Ilaod, Gubang, Mabaka, Vanaw, Muyadan, Maeng, Masadiit, Faratok ken Ferwang. Babaen iti presentasyon da, maipakita ti kinasya sino ken kinatao da. Para malaman nila ang talagang identity nila. They have to shout out to the world their identities. That they are also people. They are human beings like any other group like the Ilocanos. Kasi dati sinasabi nila, IP lang yan, nakatira sa kung saan-saan. Para mawala yung very negative na kaisipan ng bawat isa ng mga non-IPs. Ti Kalinawa ket may sa atingyan term, manipod iti balikas, kalinawa, akayat na sawen, peace of mind. Paset daytoy ti DepEd curriculum, iti sidong ti Language and Communication Development tapno ad-adda ang maawatan ken mapapigsa ti kultura dagiti ICC. The IPs are getting more exposed and they are no longer, kasi most of them dati, they are ashamed of their roots and identities. And most of them now know their privileges, their rights. Kalaksidan ti cultural presentation, kada ICC, adaan ti booth, apakakitaan dagiti produkto iti tribo da. Ibilang dagiti IPs, awagas pay detoy, tapno mapagtalinaed, ken mapreserba ti naba ng akultura da, ang maipasa kadagiti sumaruno a henerasyon. Tasya at lao na ibanag dito yung Ma'am Kaputa iso timbang ipakitaan. It is a venue for the educators as well as the learners to showcase their indigenous systems practices in the education as well as in the integration of all the cultures within the locality. Ti aktibidad ket dinarayan dagiti manursuro, learners, school heads, SDO Abra officials ken dumapay a bisita. Numan pay mariknan dagiti IPs ti panangawat ti publiko ti presensyada. Kiddaw da ti equality. Wenno pantay laeng ti pribilehiyo ken karbengan dagiti non-IPs ken dagiti IPs. Jessica Boreta, Balitang Solid North.